العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله الذي أكرمنا بالإيمان وأعزنا بالإسلام ورفعنا بالإحسان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما. Taqabbalallahu minna minkum taqabbal ya karim. Alhamdulillah, semoga Allah Subhanahu wa taala sentiasa menuntun jalan untuk menuju kepada keridhaannya. Salah satu caranya ialah dengan tetap mengisi jiwa-jiwa kita yang sentiasa bergejolak antara iman naik dan turun, antara iman pergi dan datang, sehingga kita tak nak kita termasuk orang-orang yang mencampurkan antara iman dan ketidakimanan, antara iman dan kemunafikan. Dan pada hari ini kita akan melanjutkan tajuk yang kita sudah letakkan di dalam poster, iaitu tanda-tanda orang munafik. Okey, minta tolong Ustazah, siapa yang boleh baca ringkasan pelajaran yang lepas secara Fariza, secara ringkas. Kak Nora, Ustazah. Okey, standby Kak Nora. Oh, Kak Farida, apa khabar? Masya Allah. Sela, orang Pekanbaru, Nita. Masya Allah. Masya Allah. Ustazah. Oh, Assalamualaikum Ustazah. salam. Okay. Pelajaran yang lepas Ustazah urai surah Al-Hujurat ayat 14. Ayat Cara apa? Allah Hujurat. Hujurat. Ayat 14, cara Allah melihat hati kita. Lepas tu Ustazah menghuraikan surah An-Nisa ayat 137 hingga 147. Lepas tu Ustazah last sekali Ustazah close dengan ayat 143, sebagai orang yang beriman siapa yang kita nak pilih sebagai aulia. So Ustazah akan huraikan untuk kali ni. Surah An-Nisa ayat yang last ayat 143, dia bermula daripada ayat 137. Okey, tanda-tanda orang munafik. Yang baru masuk hari ini, tolong dicatat ya beberapa keburukan orang munafik yang baru join hari ini supaya tidak tertinggal. Maka saya selalu meminta salah seorang daripada pelajar mengulang kembali secara ringkas surah-surah yang dibincangkan. Artinya kita tidak masuk secara dengan zero, tapi kita nak masuk dengan ada isi. At least 1-2 ayat kita dapat ambil daripada ringkasan pelajaran yang lepas. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surah An-Nisa ayat 143. Setelah saya huraikan mengenai ciri-ciri orang munafik dalam Al-Quran yang ada di dalam surah An-Nisa 142. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Saya ulang balik ya. Ayat 142 dulu ya. Innal munafiqin yukhadi'un Allah. Sesungguhnya orang-orang munafik itu
Mereka ada tanda-tandanya. Pertama, menipu Allah. Mereka selalu buat khidak. Khidak ni satu bentuk macam satu trik. Ya, satu trik untuk menipu Allah. Wa huwa khadi'uhum. Padahal mereka secara tidak langsung, mereka telah ditipu oleh Allah melalui dirinya sendiri. Wa idza qamu ila salah. Apabila mereka salat. That means orang munafik juga salat. Qamu ila salati. Qamu kusala. Mereka berdiri dengan malas. Mengenai malas tu kita dah bincangkan kemarin tu. Matlamat sebenar mereka solat bukan lillahi ta'ala atau lillahi rabbil alamin, tapi yura'unan nas. Yura'unan nas. Ingin mengambil atau menarik perhatian manusia agar meletakkan kepercayaan atas diri mereka yang mereka tu orang baik-baik saja. Wala yadhkuruna Allah. Mereka tidak mengingat Allah illa qalilan. Mereka tidak mengingat Allah melainkan sedikit sekali. Mudhabdhabina baina dhalik. Mereka dalam keadaan mudhabdhabin artinya tidak ke sana, tidak ke sini. Apa yang menguntungkan mereka di sana, maka mereka menempatkan posisinya di sana. Apa yang menguntungkan posisi mereka di sini, mereka akan datang ke sini. So mereka adalah orang yang opportunis, golongan opportunis, mengambil peluang, mengambil kesempatan secara lihai. Lihai itu licik. Mudhabdhabina baina dhalik. So they are golongan grey color. Tidak jelas putihnya, tidak jelas hitamnya. Inilah yang dimaksud dengan mudhabdhabina baina dhalik. La ilaha ulai, tidaklah mereka belah sana daripada posisi yang diambilnya belah kanan. Wala ilaha ulai, mereka juga tidak jelas pada posisi sebelah sini. Wa may yudlilillah, barang siapa yang dibiarkan oleh Allah sesat, falan tajida lahu sabila, maka dia tidak akan menjumpai jalan petunjuk. Jadi kalau dibiarkan sesat oleh Allah, billah, semoga kita sentiasa dalam pantauan dan bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Kita masuk pada ayat berikutnya, ya ayyuhalladzina amanu. Oleh sebab itu wahai kamu orang-orang beriman, la tattakhidul kafirin awliya, daripada kalangan orang-orang yang ingkar kepada Allah. Ya, aulia jamak dari waliyun. Waliyun artinya orang yang dekat. Jangan mengambil teman dekat, jangan mengambil pergaulan menjadikan ketua, menjadikan sandaran, menjadikan handalan dari golongan orang-orang yang ada kufur dalam hati dia. Ya, sentiasa menentang, sentiasa ada keburukan yang begitu nampak dari dirinya. Kita tak boleh menilai orang, tapi Allah menampakkan bagaimana perangainya, kata-katanya, ya, perbuatannya, sehingga kita bisa mengambil satu kesimpulan. Ya, kalaupun kesimpulan itu sementara, kita mintalah kepada Allah. Sebab itu ada satu doa yang diajarkan oleh Rasul SAW. Bila kita ada sesuatu yang baru, ya, ada sesuatu yang baru, apa dia? Yang baru itu apa? Sesuatu. Sama ada sesuatu itu daripada barang ke, daripada manusia ke, daripada tempat ke, daripada keadaan ke. Rasulullah SAW mengajarkan pada kita satu doa. Ya, ini apa? Kalau jumpa orang baru ke, ataupun tak baru pun tak mengapa, kita boleh baca doa ini. Tempat baru ke, keadaan baru ke, kita doa macam ni. Allahumma inni as'aluka min khairiha wa na'udzubika min syarriha. Dapat pasangan baru, dapat teman baru. Allahumma inni as'aluka atau nas'aluka min khairiha atau min khairihi. Ya Allah, aku memohon kebaikan dari benda ini, situasi ini,
orang ini, keadaan ini, tempat ini. Aku minta kebaikannya ya Allah. Wa na'udzubika, dan aku berlindung, kami berlindung, wa a'udzubika min syarrih, daripada keburukannya. Dikatakan saya baru berkenalan dengan seseorang. Ya Allah, aku minta kebaikan orang ini. Dan tolong jauhkan aku dari keburukan orang ini. Begitu pasangan kepada pasangan pun boleh baca macam ni. Ya, nah, pengantin baru boleh baca. Siapa saja boleh baca doa ini. Sebab apa? Setiap sesuatu ada baik dan buruknya. Ya, semua orang berhak membaca doa ini. Allahumma inni as'aluka min khairihi atau min khairiha wa na'udzubika min syarrihi wa na'udzubika min syarriha. Ya, saya titipkan doa itu daripada Rasul SAW, memohon semoga kita tidak terjebak dalam kebaikan yang semu, yang semu artinya yang tak berapa jelas, ataupun kejahatan yang telah nampak di depan mata. Tulis ya. Ada cermin yang tak rapat tu ni. Kat mana? Hmm. Maaf saya dalam kereta ya. Kalau suara putus-putus, nanti kasih tahu ya. La tattakhidu al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kalau masih ada orang mukmin, ambillah orang beriman tu. Aturiduna an taj'alu lillahi 'alaikum sultanan mubina? Apakah kamu ingin memberi alasan di hadapan Allah untuk menjatuhkan satu hukuman kepadamu besok? Kenapa kamu ambil si A yang kafir, yang ada nifaknya, daripada si B yang ada imannya? Ah, jadi itu diakhiri dengan aturiduna. Adakah kamu ingin besok kamu akan memberikan hujah di hadapan Allah jika ditanya bagaimana keadaan kamu bisa mengambil orang-orang ini sebagai aulia? Apa aulia? Teman dekat, orang yang kamu berikan kepercayaan, ya. Apalagi dalam beberapa perkara-perkara yang berkaitan dengan sesuatu yang begitu rahasia misalnya. Ya, itu ada kajian tersendiri ya. Sebab Rasulullah SAW pernah mengambil salah seorang sebagai penuntun jalan. Ya, penuntun jalan ketika Rasulullah SAW berhijrah ke Madinah. Abdullah bin Uraiqid adalah salah seorang yang belum Muslim ketika itu. Ya, nah itu macam mana pula Ustazah? Itu penunjuk jalan untuk menipu orang-orang musyrik daripada mengejar atau dapat mengesan perjalanan Nabi SAW pergi ke Madinah. Baik. Kesimpulan daripada ayat ini, masih lagi ayat yang selepasnya itu, ayat 145. Innal munafiqin, Allah memberitahu alamat innal munafiqin, orang-orang munafik, tempatnya di akhirat adalah fi darkil asfal. Fi darkil asfal minan nar. Waliyahzubillah. Fi darkil asfar minan nar. Kalau lihat dia punya arti ialah di tingkatan paling bawah. Ditempatkan pada tingkatan paling bawah daripada nar. Di sini menunjukkan bahwa daripada perkataan dark di dal ro kaf dark. Saya nak bagi ibu satu apa itu sedikit nota. Ya ni di Kak Mahiran. Dal ro ka fi darki.
Da, ro, kaf. Dark. Coba saya nak minta Kak Mahiran baca apabila huruf kaf diganti dengan jim. Da, ro, ka diganti da, roja. Baca. Iya, daraja, Darj. darj, fi darj, Oke. fi Sekarang buat darj. nota Buat nota. Kalau dal, ro, ka, da, ro, ka artinya tingkatan tapi menuju ke bawah. Oke. Kalau da, roja tingkatan tapi menuju ke atas. Dahsyat tak bahasa Arab ni? Iya. Allah. Jadi orang-orang munafik ini tempatnya di Jahannam, di neraka. Allah tak sebut fidarj, tapi fidarki. Kalau darki menunjukkan tingkat samping yang bertingkat tapi ke bawah. Kalau surga dia menunjukkan darj, tingkat tapi ke atas. Allah Karim. Subhanallah, cantik ya? Hanya menukar huruf kaf kepada jim. Fidarki asfal minan nar. Jadi kalau sebut darjat itu tidak ke bawah. Darjat itu ke atas, naikkan darjat. Jadi kalau kita tidak ada cerita turunkan darjat itu tidak boleh turun, dia kena naik. Jadi darjah itu menunjukkan darjah berapa sekarang? Oh, sekarang saya darjah 6, turun darjah 1. Tak boleh, darjah itu tak turun. Darjah itu dia naik. Makanya bahasa kita itu kan hanya meminjam. Jadi terdapat beberapa ketidaksempurnaan. Sebab kita punya bahasa yang dipinjam itu kita hanya nak sesuaikan untuk pemahaman. Tapi sebenarnya secara hakiki masih terdapat banyak ketidaksempurnaan. Nah, tengok bila Allah menempatkan orang munafik, Allah kata mereka punya tempat fidarki. Bukan fidarji. Fidarki minan nar. Fidarki, asfal pula tu. Asfal. Asfal itu bawah sekali. Ibu-ibu saya rasa pernah jumpa kata asfal dalam surah At-Tini wa Zaitun tu. Fi laqad khalaqnal insan fi ahsani taqwim tsumma radadnahu asfala. Iya, asfala itu sudah pergi ke bawah lagi. Sudah di lapisan yang paling bawah lagi. Selamat mencari susunan neraka. Itu saya tak bahas di sinilah. Jadi orang munafik fit darki asfal minan nar. Walan tajidalahum nasira. Kalau sudah begitu, maka tidak ada siapapun bisa menolongnya. Illalladzina tabu, kecuali orang-orang yang kembali. Masa dia hidup, kalau dia munafik, tapi dia tabu. Tabu artinya kembali bertaubat. Wa aslahu, dia perbetulkan dirinya. Dia melakukan islah. Wa tasamu billahi, dia menyambung pertalian dengan Tuhannya. Wa akhlasu dinahum lillah, dia murnikan kembali din yang dia kotori, yang dia campuri. Faulaika ma'al mu'minin, maka mereka diampunkan, ditempatkan bersama orang mukmin. Terharu tahu baca ayat yang ke-146 ni. Illa, melainkan, coba Allah dah bagi tahu alamat orang-orang munafik. Kalau dia terus istiqomah bersama kemunafikannya, Allah sudah bagi satu penerangan. Dia tidak mempunyai tempat di syurga, tapi fidarkil asfal minan nar, fidarkil asfali minan nar, dan mereka itu bisa diampunkan illah. Tidak ada siapa bisa tolong illah. Untunglah ada perkataan illah di situ. So, al-istisna pada surah
Saya ulang ya. Al-istisna, pengecualian yang Allah letakkan pada huruf illa. Illa ini huruf istisna, pengecualian. Makanya ada beberapa tokoh-tokoh orang munafik ya, yang akhirnya mereka masuk Islam. Ya. Nah itu saya ingat ada humuk tuh. Salah satunya yang Abdullah bin Salam tuh, kita tak tahu dia membawa kemunafikannya sampai mati atau dia bertaubat. Tapi ada teguran daripada surah At-Taubah mengenai beliau. Mengenai Abdullah bukan bin Salam, Abdullah bin Ubay bin Salul. Kalau Abdullah bin Salam tuh ahlul kitab yang masuk Islam. Itu selamat, Abdullah bin Salam. Ketua ahlul kitab yang masuk Islam. Dan mati dalam Islam. Abdullah bin Salam. Yang berbahaya ini Abdullah bin Ubay bin Salul. Atau dipanggil Ibnu Salul. Oke, Bibu. Illalladzina, kecuali orang munafik tadi melakukan satu perubahan, pertukaran, ya ini tabu, kembali. Jadi ikhlak, dia meninggalkan kemunafikannya, tidak meneruskannya, tapi dia mengganti dengan islah. Islah atau aslihu, soleha, solaha. Dia islah atau aslihu, dua. Yang ketiga, wa'tasimu billahi. Dia menyambung kembali, ya, berpegang teguh kepada Allah. Ya. I'tisam billah artinya dia berpegang teguh. Dan dia akhlasu. Perhatikan perkataan akhlasu, itu ikhlas. Memurnikan dengan tulus ikhlas semua perbuatan-perbuatannya, dinahum, lifestyle dia, cara hidupnya lillah. Nah, jadi tidak ada akhlatu bercampur-campur, tak ada. Tapi akhlasu. Faulaika ma'al mu'minin. Allah kata mereka, posisi mereka bertukar bersama, ditempatkan menjadi orang-orang mukmin. Wa sawfa yu'tillah al-mu'min ajran 'azima. Dan mereka itu akan memberi, Allah itu akan berikan pahala yang besar pada orang-orang yang beriman. Dan ma yaf'alullahu bi'adabikum, Allah tidak akan menyiksamu in syakartum, jika kamu tahu diri. Syukur ini salah satu makna dari syakartum atau syukur. Salah satu makna daripada banyak makna syukur ialah tahu diri. Tahu diri kita sebagai hamba, tahu diri kita disayangi Allah, tahu diri kita nikmat Allah sentiasa perbaharui dan tidak putus-putus. Ini in syakartum wa amantum, dan amantum, menjaga keimananmu. Wa kanallahu syakiran alima. Masya Allah. Ya. Adalah Allah itu syakiran alima. Syakiran alima. Sangat berterima kasih kepada hambanya. Dan dia maha mengetahui apa niat orang-orang itu bila dia nak berubah. Sekian untuk surah An-Nisa. Oke, Kak Nora. Ada lagi tak surah yang saya dah sebut tapi saya belum bahas? Sebutkan surah itu. Sekejap Ustazah, terima sekejap. Rasanya tak ada yang Ustazah bagi setakat ni, ayat sampai 147. Oke. Ayat-ayat tentang orang munafik, sebagaimana saya telah menyebutkan dulu pada kelas yang pertama, ya, mengenai kemunafikan dan orang munafik. Kemunafikan adalah sifatnya. Orang munafik adalah pelakunya. Itu menghampiri 200 ayat.
Kalau ditanya berapa ayat-ayat kemunafikan dan orang munafik, lebih kurang ulama dah hitung 200 ayat. Termasuk juga dalam 200 ayat ini, Ibu, ayat-ayat yang bisa menyembuhkan penyakit ini. Salah satu cara menyembuhkan penyakit munafik ialah taubat ya. Dan memperingatkan perihal mengenai malapetaka yang membahayakan dan kesannya yang merosakkan. Oke, saya akan masuk kepada surah Ali Imran. Oke, catat ya surah-surah itu walaupun mungkin saya tak tahulah 200 ayat itu Ustazah nak ambil semua ke? Kita ambil yang ter nampak dululah ya. Yang clear ya. Okey, ayat Ali Imran 118. Ini LRT ni, LRT dia terus dulu. Ini masuk LRT. Okey. Ayat 118 surah Ali Imran. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu. Jangan lupa surah An-Nisa tadi ada Allah sebutkan perkataan ini. Larangan. La tattakhidhu bitanah. Bulatkan perkataan bitanah. Tadi aulia kan? Jangan kamu ambil orang-orang yang bukan dari kalangan kamu menjadi orang dalam. Bitanah. Bitanah. Min dunikum. Sudah, Ibu? Saya nak terangkan di perkataan bitanah. Tadi aulia kan? Saya tahu bitanah ini tak popular pun. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu bitanah. La tattakhidhu bitanatan min dunikum. Bitanah artinya orang dalam. Yang dipercayai. Jangan ambil orang dalam. Yang bukan dari kalangan kamu. Karena apa? Sekejap lagi satu. La ya'lunakum khabala. Karena mereka tidak akan henti-hentinya memberikan kepadamu khabala. Bencana. Akan menimbulkan satu bencana kepada kamu. Khabala. Waddu ma'anittum. Sedangkan mereka itu ada planning-planning khusus nak kasih kamu hancur. Teringin sekali mereka melihat kehancuranmu. Waddu ma'anittum. Mereka suka sekali bila kamu tu ditimpa kesusahan. Okey. Saya baca sekali lagi. Putuskan ayat dulu sampai situ ya. Ya, wahai orang beriman, ya ayyuhalladzina amanu, la tattakhidhu bitanatan min dunikum. Jangan kamu ambil orang-orang dalam ya, min dunikum, yang bukan dari kalangan kamu. Karena apa?
wala ya'lunakum khabala, karena mereka tidak akan henti-henti berusaha membawa khabala, bencana. Waddu ma'anitum, dan mereka sangat waddu, sangat suka sekali bila kamu itu susah. Ma'anitum, apa-apa yang menimpa kamu, menyusahkan kamu, mereka bukan kesian, tapi mereka seronok. Dah, sampai situ kita sambung. Qad badatil baghdha'u min afwahihim. Qad, telah nampak, telah nyata tanda. Badatil baghdha'. Baghdha' ialah kebencian mereka padamu, min afwahihim, dari mulut-mulut mereka, pertuturan mulutnya. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Nampak tak? Dua anggota badan yang Allah sebutkan di sini. Bukan dua anggota badan, saya ulang balik, bukan anggota badan. Dua bahagian daripada badan kita yang disebutkan. Pertama ialah mulut. Yang kedua ialah dada. Ya, anggota ya. Bahagian ya. Qad badatil baghdha'u min afwahihim. Nampak sekali mulut-mulut mereka itu punya pertuturan memperdengarkan kebencian-kebencian, kemarahan-kemarahan, dan wa ma tukhfi suduruhum akbar. Sebenarnya mereka punya isi hati, sudur dari kata sadrun, lagi jahat daripada mereka punya mulut. Apa yang keluar dari hati itu lebih jahat, akbar, daripada apa rancangan yang disembunyikan, lebih akbar daripada apa yang terkeluar dari mulut. Qad bayyana lakumul ayat. Sesungguhnya telah kami jelaskan kepadamu tanda-tanda atau keterangan-keterangan ini. In kuntum ta'qilun. Kalaulah kamu mau memahaminya. Ta'qilun artinya kamu ada akal. Kamu ada kemampuan untuk mengambil kesimpulan setelah berpikir. Itu artinya akal. Okey, saya nak terangkan perkataan yang pertama, bitonah. Bitonah. Ibu-ibu, perkataan bitonah ni, coba kasih ambil 3 huruf yang pokok. Iaitu ba, to, nun. Ba, to, nun. Batun. Kalau dari segi lugha, perkataan batun ini merujuk kepada bagian yang paling lunak, paling lembut, paling nyaman disentuh. Perut bahasa Arabnya batun. Coba tengok kita punya perut. Apa je dia tampung? Kalau dalam segi terjemahan kamus itu dia kata bahagian yang paling ramah. Perut ni paling ramah kan? Artinya semua masuk. Lepas minum teh tarik, minum ais sirap. Dia masih boleh tampung lagi tu. Lepas makan yang keras, makan yang lembut. Dia masih toleran lagi tu. Jadi, nak bagi tahu di dalam tubuh manusia ni ada namanya batn. Dia lunak, lembut, nyaman disentuh dari sesuatu. Ya? Lawan daripada batn adalah zahar. Zahar belakang. Depan tu batn. Perut memang selalu di depan. Di belakang kan keras, ada tulang belakang kita.
yang membelakangi kita. Kalau batan ini dia mendepani kita. Ya, Masya Allah. Hebatnya bahasa Arab nih. Ya, oke. Apa lagi saya nak tambahnya? Oke, sesuatu yang batan ini juga sesuatu yang batin. Batin artinya sesuatu yang tak nampak. Ya, sesuatu yang tak nampak. Ibu-ibu kita dilarang mengambil bitanah nih, something yang selain daripada kaum muslimin sendiri dengan alasan keamanan, ya. Maksudnya kalau ibu-ibu ingat dulu ada pernah kita bagi kuliah, Ustazah bagi kuliah tapi bukan grup mana itu, istilah-istilah teman, rakan, kawan di dalam Al-Quran. Itu lebih kurang ada 9 ke? Tadi aulia, ada bitana, ada walija, ada khadula. Itu semua istilah-istilah. Sadiqah, sahib. Itu semua adalah sesuatu yang berkaitan hamim dengan kawan, rakan, ya, partnership. Itu bukan satu. Ada lebih kurang, kalau saya tak silap ingat, 9 hingga 11 istilahnya. Nombor 1 ialah aulia tadi itu. Teman dekat. Nah, yang dimaksud dengan bitana di sini ialah jangan mengambil rakan orang dekat karena dia bisa menyusup ke dalam. Dia tahu semua hal-hal kita. Jangan ambil orang kafir atau orang yang tidak jelas. Sebab bitana ini sudah jadi begitu rapat dengan kita. Ya, jadi seolah-olah dia sudah masuk bersama kita. Tapi begitulah halusnya. Sehingga Allah mengumpamakan kedekatan kita itu dengan partner tadi. Oh, la ilaha illallah. Ya Allah, on section. Aduh, dah sengit dah benda tu. Seolah-olah dia sudah jadi bahagian yang paling dekat dengan kita. Betul tak? Perut itu semua masuk. Dan semua kita punya urusan. Apa-apa yang kita rasa enak, yang sedap, kita makan kan? Lunak, pahit, manis, masam semua. Jadi, Allah sedang menunjukkan pada kita bahawa orang-orang mukmin ni jangan sembarang ambil orang yang sedekat, semua rahasia dekat dia. Semua dia tahu. Keluarga, suami, isteri, anak, sepupu. Hati. La tattakhidhu bitanatan min dunikum. Urusan-urusan yang begitu privacy. Terutama kalau urusan-urusan itu berkaitan dengan kita. Macam satu negara ya. Siapa dia punya sekutu. Siapa dia punya rakan kerja. Dan semua. Angkatan tenteranya, kelemahan, kekuatan, semua. Sekutu itu tahu. Nah, sekutu itu jangan daripada orang-orang yang tidak jelas keimanannya. Dikata di sini, min dunikum. Yang tidak sehaluan dengan engkau. Yang tidak sealiran. Apalagi tidak seakidah. Ini sangat bahaya. Karena apa? Mereka tidak henti-hentinya akan membawa khabalan. Ya, khabalan. Satu perkara yang akan menghancurkan kita jadi di hari depan yang kita tak tahu apa yang akan timbul daripada
sikap atau strategi atau siasat yang mungkin dia ingin tahu tentang kita. Jadi menekankan perkataan bitana ini menunjukkan makna yang menempel sedemikian dekat dan dia sudah jadi bagian dari diri kita. Apa-apa kena tanya dia, apa-apa kena tanya dia. Jadi perhatikan orang ini jangan sampai dia ada penyakit dalam hatinya. Sebab konsekuensinya apa? Kita punya rahasia semua dengan dia. Urusan-urusan yang tersembunyi ada dengan dia. Maka Al-Quran memperingatkan benda itu. Sebab dia bisa menyusup. Ya, dia bisa menjadi teman yang subhanallah. Ya. Besok-besok terjadi sesuatu yang tidak diinginkan. Kebongkar semua. Timbullah fitnah dan boleh jadi buhtan. Ya, ibu-ibu, itu adalah arti bitanah. Apalagi di sini Allah kata qad badatil bagha. Dan terang-terang mereka dah ada rasa benci kepada orang Islam ini misalnya. Nah, ibu-ibu kan tahu perjuangan Rasulullah SAW di Mekah. Di Mekah ni pure orang Mekah, orang musyrik, belum ada sifat-sifat kemunafikan. Dia bermula daripada di Yathrib. Ya, di Yathrib. Dan Allah melahirkan apa yang ada dalam afwahihim. Perkataan mulut dalam bahasa Arab, terutama dalam Al-Quran ni, dia sebut mulut berbeda dengan sebut lisan. Kalau Al-Quran itu menyebut mulut, maknanya apa yang terkeluar daripada mulut 100% tidak boleh dipercaya. Tapi kalau apa yang terkeluar dari lisan 50% boleh percaya. Nah, itu bedanya. Semua kalimat di dalam Al-Quran yang menggunakan kata mulut menunjukkan konten word, sentence, kalimat, information yang keluar dari mulut, Quran menolaknya sebab dia zero, kosong dari kebenaran. Berbeda dengan bila Quran menyebut kata lisan. Jadi kalau lisan tu masih ada sedikit kebenaran yang boleh dipercayai. Tapi kalau mulut tak boleh. Makanya di surah Yasin begitu jelas sekali Allah kata nasib mulut dia ya. Nasib mulut di akhirat itu apa? Al-yauma nakhtimu ala afwahihim. Di hari akhirat Allah tidak perlu informasi dari mulut. Dan Allah tidak akan minta kesaksian dari mulut. Tapi Allah akan ambil kesaksian dari lisan. Lisan. Ketika Allah berkata, la yatakallamuna. Semua manusia di hari akhirat, la illa melainkan man adzina lahu rahman. Sesiapa yang diizinkan oleh Rahman. Illa man adzina lahu rahman. Wa qala, dan kalau orang itu bisa diizinkan untuk berbicara sawaba, dia akan berbicara apa yang benar saja. Dan itu bukan terkeluar daripada mulut, tapi terkeluar dari al-sinatahum. Al-sinatahum jamak dari lisan. Kalau satu disebut lisan, kalau banyak disebut al-sinatun. Kalau satu disebut lisanun. Kalau banyak al-sina. Al-sina. Nah, kalau mulut kurang bagus. Kita juga tidak suka kan kalau kita marah. Dia punya mulut ni. Dia tak cakap lisan kan. Mulut dia ni. Kita akan
condemn about mulut. Padahal apa maksud mulut? Apa makna sebuah mulut tanpa lisan? Apa makna mulut tanpa lisan? Kalau lisan tak bergerak, tak adalah terkeluar suara dari mulut ke untuk merangkai kata-kata. Tapi kenapa Allah salahkan mulut? Sebab itu Sayyidina Ali kata, letakkan lisanmu di belakang akal. Jangan letakkan lisanmu di depan akal. Kalau kita nak berbicara, letak lisan di belakang akal. Artinya apa? Akal di depan, dia fikir dulu baru dia cakap. Tapi kalau meletakkan lisan di depan akal, itu menunjukkan yang berfungsi di situ, yang main peranan ialah mulut. Bila cakap pakai mulut, Quran mengatakan 100% bohong. Sekejap, saya teringat satu surah ni. Tolong buka surah, letak situ Yasin 65, mulut tidak dipakai kesaksiannya. Kemudian tulis di situ surah apa ni? An-Nur. Surah An-Nur saya minta ibu buka ayat 24 kalau saya tak silap ya. Saya tak sure dia punya ayat, tapi saya tahu ayat tu. Cuma saya tak tahu secara tepatnya ayatnya ayat berapa. Coba lihat ayat kesaksian tu. 24 kalau tak silap. Ya, betul. 24, betul. Kenapa saya ingat ayat ni? Sebab surah Nur 24, ayatnya 24. Jadi senang diingat. Sebab itu saya teringat. Okey, Kak Mahiran baca. Saya nak tunjuk perkataan lisan. Ayat 24. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yauma tashhadu 'alaihim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Sadaqallahul azim. Okay, Pada hari iaitu ketika lidah, tangan dan kaki mereka menjadi saksi atas mereka terhadap apa yang dahulu mereka kerjakan. Okey. Betul tak lisan akan jadi saksi? Ya, mereka boleh bercakap. Yalah, lisan. Saya nak corner pada ayat lisan tu. Perkataan alsinatuhum. Kat sini Alsinat. lidah. Ya, jamak dari lisan ialah alsinatun. Alsinatun. Jadi lidah akan jadi saksi. Mulut tidak jadi saksi. Mulut tidak. Mulut kenapa tidak jadi saksi? Sebab mulut suka bohong. Mana ayatnya yang mulut tu tak jadi saksi? Surah Yasin 65. Kan di situ nampak perbedaannya. Bandingkan antara Nur 24, Yasin 65. Al-yawma nakhtimu. Cepat sikit. Kak Mahiran mana? Kejap Ustazah. Yawma nakhtimu. 65 Ustazah ya. You. Kejap Ustazah. Nak baca ke Ustazah? Ya. Okey. Al-yawma
nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Berarti pada hari ini kami tutup mulut mereka, tangan mereka akan berkata kepada kami dan kaki mereka akan memberi kesaksian terhadap apa yang dahulu mereka kerjakan. Menunjukkan Mulut, yang mulut ditutup. Ya. tapi lisan jadi saksi. Jadi pelik tak tu? Ya. Ya. Tengok betapa detailnya Quran tu. Kalau ditanya kenapa mulut ditutup tapi lisan jadi saksi? Sebab perkataan yang terkeluar dari mulut, perkataan yang menjadikan apa? Lidah tu di depan akal. Di depan Allah tak boleh macam tu. Ketika itu lisan akan bercakap qala sawaba. Jadi membandingkan antara surah An-Nur 24 dengan surah Yasin 65. Lisan jadi saksi, mulut ditutup. Begitu. Dahsyatnya ayat ni. Makanya Allah kata, itu orang-orang munafik, mereka tu qad badatil bagda min afwahihim. Afwahihim besok di akhirat tu ditutup. Khatamallah ala afwahihim. Nakhtimu ala afwahihim. Mulut ni Allah tak nak dengar. Tapi lisan boleh jadi saksi. Kemudian saya berangkat ke ayat berikutnya. Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Apa yang ada di dalam hati mereka? Oh ya Allah. Apa yang ada di dalam hati mereka yang mereka sembunyikan itu lebih besar lagi bagdaknya, kebenciannya. Ya. Selalunya kan orang tidak akan keluarkan apa yang dalam hati mereka di depan orang ramai. Tapi bayangkan tu, kalau dengan diorang punya geng-geng tu, habis semua terkeluar. Memanglah kita tak tahu apa yang ada dalam hati mereka, tapi kan Allah beritahu kita. Apa yang dalam hati tu lebih buruk lagi daripada apa yang dari mulut mereka. Tapi kita pula ni terbalik. Mulut saya je jahat, hati saya baik. Betul tak? Biasa kan kita bilang begitu? Mulut saya je jahat, tapi hati saya baik. Itu macam mana tu? Coba. Kalau apa yang sudah terkeluar tu buruk, lebih buruk tu dalam hati tu. Aduh. Tak, orang selalu cakap kan Ustazah, dia tu sebenarnya walaupun dia cakap macam tu tapi hati dia baik. Iya. Saya jadi risau dengan ini ayat ini. Ya. Sebab yang tahu hati itu bukan kita. Yang tahu hati itu Allah. Jadi kita jadi risau juga. Kan? Wa ma tukhfi suduruhum akbar. Apa yang ada dalam hati itu sebenarnya lebih teruk. Lebih besar. Lebih besar. So kita ni kena hati-hati juga. Sangat harus hati-hati. Sebab Allah tahu apa yang ada dalam situ. Ya, itulah. Jangan mengambil bitonah. Ya, bitonah sekali lagi. Bitonah ialah. Bitonah adalah apa? Ya, kita punya kawan-kawan rapat. Ya. Jangan sembarang berkongsi cerita kehidupan, rahasia-rahasia. Ya. Sebab apa? Masih boleh berkawan dengan mereka secara biasa-biasa. Ya, tidak boleh berkongsi benda-benda yang terlalu rahasia. Ya, itu sangat berbahaya lagi. Apalagi ketika terjadi perselisihan misalnya. Habis tu kita ingat mereka masih rapat dan baik lagi. Tapi ternyata sudah terbongkar semuanya. Sudah terbongkar semua rahasia-rahasia itu.
Ya. Jadi jangan mengambil orang dalam yang dipercayai. Ya. Ambillah kalangan kamu, jangan ambil yang bukan kalangan. Sama ada kita punya penasehat ke, setiausaha ke. Percaya setakat apa yang patut je. Benda-benda yang rahsia jangan. Okey, kita masuk kepada ayat selanjutnya. Ini larangan-larangan Allah ya. Masuk ayat 59 kemudian semula 89. Ayat An-Nisa 89. An-Nisa 89. An-Nisa 89. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Okey. Ayat ini tentang munafik yang melampaui batas. Disebut di situ ghulu. Ghulu. Okey. Wadu. Wadu. Sudah everyone? Sudah jumpa? Sekejap saya nak ambil Quran dulu punya tajuk saya nak tengok. 89. Okey, ayat 89 dia berasal dari ayat 88. Yakni bagaimana cara menghadapi orang munafik kalau dalam tajuk Al-Quran. Saya baca dari 88 ibu-ibu biar komplit ya. Famalakum. Sudah? Famalakum fil munafiqina fi'ataini. Wallahu arkasahum bima kasabu. Aturiduna an tahtadu. Man adallallah. Aturiduna an tahtadu. Man adallallah. Wa man yudlilillah. Falan tajida lahu sabila. Ayat 88. Kenapa kamu berpecah menjadi dua golongan? Siapa yang terpecah ni? Orang Islam. Satu golongan menghadapi orang munafik, iaitu mereka membela orang munafik. Dan golongan berikutnya adalah golongan orang mukmin yang memusuhi orang munafik. Jadi ditanya, kenapa kamu famalakum fil munafiqina fi'atain? Kenapa kamu ada yang berpecah dua golongan ni dalam menghadapi orang munafik, padahal Allah telah kembalikan mereka kepada kekafiran disebabkan karena usaha mereka sendiri. Apakah kamu ini bermaksud memberi petunjuk kepada orang yang telah dibiarkan sesat oleh Allah? Barang siapa yang sudah dibiarkan sesat oleh Allah, maka dikatakan falan tajidalahu sabila. Falan tajidalahu nasira. Tidak ada yang bisa tolong, tidak ada yang bisa bagi jalan. Kemudian dijelaskan pada ayat 89, waddu, mereka ingin sekali. Lau takfuruna kama kafaru. Mereka suka betul agar kamu itu kufur macam mereka punya kekufuran. Fatakununa sawaan. Akhirnya kamu sama juga dengan mereka. Jangan berpihak ke mereka. Busuk-busuk, buruk-buruk orang mukmin. Jangan kamu melihat mereka itu sebagai musuh.
Tapi yang musuh kamu itu yang betul-betul Allah sudah terangkan kemunafikannya. Jadi kalau kamu berpihak membela mereka, waduh, lau takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an. Oleh karena itu, sekali lagi, ini sekarang dah kali ketiga dah. Fala tattakhidu minhum awliya. Ini sudah kali ketiga. Fala tattakhidu bitana. Fala tattakhidu awliya. Ulang. Tadi di sana, di dalam surah 143, 44 tu. Sekarang 89 Allah warning lagi. Fala tattakhidu minhum awliya. Tolonglah. Janganlah kamu jadikan mereka itu teman-teman dekat kamu. Hatta yuhajiru fi sabilillah. Sebelum mereka pindah ke jalan Allah. Sebelum mereka bertukar identitinya menjadi betul-betul mukminuna haqqan. Fa in tawallaw fakhuduhum. Apabila mereka berpaling, maksudnya berpaling apa ini? Ada orang-orang Arab tu datang pada Rasulullah SAW di Madinah, lalu mereka masuk Islam. Jadi kalau mereka sudah berpindah, berpaling dari kemunafikannya, maka barulah kamu tanya diorang, betul ke mereka punya keimanan? Ya. Okey. Okey. Fa in tawallaw fakhuduhum. Ambillah mereka. Dan bagi yang masih kufur, waqtuluhum haitsu wajadtumuhum. Adapun yang masih dengan kemunafikannya, ada izin untuk faqtuluhum haitsu wajadtumuhum. Boleh kamu bunuh mereka dimanapun kamu temui mereka. Dan sekali lagi, wala tattakhidu minhum waliyan wala nasira. Jangan jadikan mereka walian. Apa walian situ? Teman setia dan juga penolong. Jadi kira orang-orang munafik yang telah menimbulkan kekacauan, telah menjadikan pembelotan kepada kepemerintahan Rasulullah SAW di Madinah. Karena itu, mereka akan merosak dari dalam. Mereka akan merosak dari dalam. Bagaimana mereka punya perbuatan-perbuatan itu telah dikesan oleh Allah, kena teliti dalam bertindak. Ya. Jadi ini ibu-ibu semua apalagi urusan-urusan kenegaraan, misalnya menjadikan sekutu-sekutu yang tidak jelas atau dalam apa saja. Selagi benda itu masih sesuatu yang biasa, tidak menjadi masalah. Tapi kalau sesuatu sudah menjadi satu rahasia perusahaan, rahasia yang tidak perlu orang lain ketahui, maka keuangan, kekeluargaan, ini jangan. Strategi, ini tak boleh. Ya, kerjasama masih boleh lagi. Tapi sayangnya, kalau kita tak belajar tadabbur, ayat ini akan dicop pada bagian waqtuluhum haitsu wajadtumuhum. Ini pernah ayat ini diangkat ke permukaan karena dikatakan Islam itu agama teroris. Padahal sebenarnya ayat ini bukan tiba-tiba datang suruh bunuh, tapi ada dia punya langkah-langkah yang menyebabkan kerusakan dalam negeri. Ya, ini yang menjadikan satu tindakan terakhir. Kemudian ayat selanjutnya, illal ladzina yasiluna ila qaumin bainakum wa bainahum mitsaq. Kecuali orang-orang yang meminta perlindungan pada satu kaum. Ini yang meminta suaka politik, ya. Ini lain. Ini ada satu hubungan kalau kita hari ini G to G, ya kan? Kecuali ada satu misak au ja'akum
Hasirat suduruhum. Ya, di mana di antara kamu dan kaum itu telah ada satu perjanjian damai atau ada orang yang datang padamu sedang hati mereka merasa keberatan untuk memerangi kamu atau memerangi kaumnya. Ya, karena ada utusan untuk berdamai, janganlah bunuh. Ya. Hasirat suduruhum ayyuqatilukum aw yuqatilu qaumahum. Dia tak ada rancangan untuk sesuatu yang buruk pada kamu. Maka janganlah bunuh. Berbincanglah. Walau sya'allah, walau sya'allah, sekiranya Allah kehendaki, niscaya Allah akan memberikan kuasa kepada mereka, memberikan kepada kamu Allah, kekuasaan pada mereka untuk menghadapi kamu. Pastilah mereka akan memerangimu. Artinya kalau sudah tahu ada orang-orang seperti ini, jangan membabi buta menyerang. Perlukan strategi. Allah boleh je balikkan hati mereka. Walau sya'allah lasallatahum. Alaikum fala qatalahum. Fala qatalukum. Maka mereka bisa saja berbalik membunuh kamu. Kalau kalau Allah kehendaki. Fa'ini tazalukum, jika mereka membiarkan kamu, maksudnya mereka i'tizal, maksudnya tak campur, taklah kacau kamu. Falam yuqatilukum wa alqaw ilaikum salam. Bulatkan kata assalam. Jika mereka i'tizal, biarkan kamu dan kamu tidak diperangi, dan serta alqaw ilaikumussalam, itu tulis garis bawah. Jika mereka menawarkan perjanjian damai, alqaw ilaikumussalam, fama ja'alallahu lakum alaihim sabila. Itu tandanya apa? Kamu kena ambil tawaran tadi. Mereka tidak memerangimu. Allah akan beri kamu jalan. Allah tidak memberi jalan untuk menawan, membunuh mereka. Artinya Allah bagi kamu juga jalan salam. Jalan yang salah. Fama ja'alallahu lakum alaihim sabila. Allah tak bagi kamu untuk memerangi mereka. Okey, ini urusan yang besar ya mengenai negara Madinah. Bagaimana mereka sudah mulai mendapat perhatian dunia hari itu. Kepemimpinan Rasulullah dengan piagam Madinahnya. Ya, keadilan yang diterapkan melalui undang-undang Islam. Maka Madinah menjadi sorotan lebih. Ya, sorotan untuk apa? Mungkin untuk dijatuhkan atau dijadikan partner dalam bekerja sama. Okey, Ibu. Kita masuk kepada ayat selanjutnya. Ayat selanjutnya. Kita masuk ayat surah Ali Imran ayat 167. 167. Surah Ali Imran. 167 Ali Imran.
Ayat ini bermula dari ayat 165. Nora, baca tajuk kan Nora? Tajuk. 16. Di atas ayat 165 ada tajuknya. Ya, beberapa sifat-sifat orang-orang munafik. Okey, cantik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. 165. Yang ada tajuk Al-Qurannya menulis beberapa sifat orang munafik. Dia bermula dari 165, 166 dan 167 serta 168. Ini ayat berkaitan dengan perang Uhud. Ini berkaitan dengan perang Uhud. Okey, stand by. Awalamma asabatkum musibah. Awalamma asabatkum musibah. Qad asabtum mitlaiha. Awalamma. Dan mengapa ketika kamu ditimpa musibah, musibah apa itu? Dalam peperangan Uhud kita tahu kan, perang kedua yang terbesar selain Badar ialah Uhud. Jadi tahun kedua Badar, tahun ketiga Uhud. Tahun pertama di Madinah, Nabi SAW menjadi ketua negara Madinah. Tahun pertama Nabi buat undang-undang piagam Madinah. Tahun kedua terjadi perang Badar. Tahun ketiga terjadi perang Uhud. Wow, kalau hari ini tahun 2025 Badar, tahun 2026 Uhud, aduh. Coba berturut-turut 2 tahun tu peperangan, itu namanya apa? Asabatkum musibah. Ya. Ketika ditimpa sesuatu yang bakal berlaku ini, qad asabtum mitlaiha. Padahal kamu telah menang 2 kali ganda dari musuh kamu. 2 kali ganda itu yang mana? Badar lah. Jadi Ibu, Ustazah kalau nak terangkan satu ayat tu, kita kena, kalau baca macam tu je, Ibu mesti tak. Jangankan Ibu, saya pun tak faham. Saya pun tak faham. Jadi, setidak-tidaknya saya nak terangkan ini ayat ni berkenaan dengan apa ni? Walaupun dia ada kekhususan, tapi kekhususan itu bisa dijadikan sesuatu yang umum jika ditarik ibrah kepada ayat itu. Tapi khusus ayat ini dia menceritakan tentang pengalaman kamu tahun lepas. Awalamma asabakum musibah qad asabtum mislaiha. Mislaiha. Kanora, tolong baca apa arti mislaiha. Apa terjemahan harfiah mislaiha itu? Tidak, Ustaz. 2 kali lipat dari kekalahan sebelumnya. Jadi apa benda ni? Inilah cerita perang. Kalau tidak dijelaskan, mesti kita tak faham apa itu mislaiha. Kenapa tak mislaha? Sebab ini cerita perang ini second time terjadi. Dan kalah di situ. Badar memang menang tip top lah kira. Ya, walaupun kecil pasukan Islam. Tapi di Uhud, walaupun nampak kalah, tapi sebenarnya ada kemenangannya di situ. Bukan kalahnya kalah total.
Nah, jadi dikatakan, dan mengapa kamu ketika kamu tuh ditimpa musibah dalam perang Uhud, padahal kamu telah menang sebenarnya dua kali ganda kemenangan kamu tuh daripada musuh kamu pada perang Badar tuh. Jadi luar biasa kemenangan kamu di Badar. Tapi bila kamu ditimpa kekalahan di Uhud nih, kenapa kamu mengeluh? Kultum anna hadha. Kenapa kita kalah? Padahal kan kita dah menang besar. Patutnya kita menang lagi, menang lagi. Anna hadha. Perhatikan perkataan anna hadha. Anna hadha. Quran tidak meletakkan kaifa hadha. Tapi anna hadha. Itu menunjukkan bahwa kalau belajar kita bahasa Arab, perkataan anna di situ, orang-orang yang menerima kekalahan tu macam tak boleh nak terima. Dulu kita orang sedikit kok menang. Macam tu kan? Macam mana Rasulullah boleh kalah? Maka Allah jawab di situ. Qul, katakanlah kekalahan ini qul huwa min indi anfusikum. Salah kamu lah kalah tu. Salah kamu sendirilah kalah tu. Kalau kemarin di Badar 300 lawan 1000, macam mana boleh menang ya? Takkan hari ini pula kita banyak kalah pula. Anna hadha. Maka Allah kata, katakanlah pada dirimu sendiri, huwa min indi anfusikum. Menang di Badar tu kami tolong. Kalah di Uhud bukan kami tak tolong. Kami tolong tapi kamu tak nak menerima pertolongan itu dengan hatimu. Kamu didorong oleh sesuatu yang lain. Huwa min indi anfusikum innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah boleh bolak-balikkan kalah dan menang tu. Wa ma asabakum yaumal taqal jam'an fa biidnillah waliya'lamal mu'minin. Dulu masa bertemu iltaqal jama'an, apa yang menimpa kamu pada hari bertemunya dua pasukan, maka kekalahan itu adalah izin takdir Allah. Kemenangan juga begitu. Dan Allah tahu. Liya'lamal mu'minin. Mana orang yang benar-benar mukmin. Waliya'lamal ladina nafaqu. Bulatkan kata nafaqu. Di sini Allah tahu mana orang-orang al-mu'min. Liya'lamal mu'minin. Waliya'lamal ladina nafaqu. Allah juga tahu siapa di antara orang-orang ni yang imannya bercampur sebab itu dikatakan nafaqu, nifaq. Siapa yang ada nifaq dekat sini? Wa qila lahum ta'alau. Dan kepada mereka dikatakan, marilah berperang di jalan Allah. Ta'alau qatilu fi sabilillah. Awidfa'u. Marilah berperang atau pertahankanlah dirimu. Mereka justru membalas. Qalu laul na'lamu qitalan. Kalau sekiranya kami mengetahui akan terjadi peperangan, lau na'lamu qitalan lattaba'nakum. Kami akan ikut kamu. Ini kata-kata orang yang diajak untuk berperang. Tapi mereka ada ada excuse yang mereka kedepankan. Maka Allah kata, orang-orang ini, hum lil kufri yauma idin aqrabu minhum lil iman. Okay? Statement mereka itu, Allah bongkar isi hati mereka. Kata Allah, mereka pada hari itu lebih dekat kepada kekufuran daripada keimanan. Statement yang mereka buat itu, mereka nak mengelak. Makanya Allah kata hati mereka bercampur.
antara nifak dan iman. So Allah sebagai sang penilai Al-Muhsi memberi satu pernyataan bahwasanya kata-kata yang mereka keluarkan itu hum lil kufri yauma idin aqrabu minhum lil iman. Perhatikan, mereka kan tak nak ikut. Ucapan ini ditujukan kepada Nabi Muhammad SAW dan sahabat baginda sebagai ejekan karena Nabi Muhammad itu dipandang kepada, saya ulang, karena Nabi Muhammad dan orang mukmin dalam pandangan mereka itu tidak tahu strategi berperang. Karena apa? Tengoklah, sedikit, takkan jumlah sedikit nak perang. So ini adalah salah satu kegagalan dari strategi. Nah, jadi mereka ini adalah satu macam mana orang yang hipokrit lah. Bila menang dia kata sebab kita ada menanglah. Bila kalah itulah kita dah cakap jangan perang, nak perang. Itu mereka tidak di sana, tidak di sini. Golongan oportunis. Jadi Allah kata mereka ni hum lil kufri yauma idin akrabu minhum lil iman. Mereka lebih condong kepada orang kafir daripada orang iman. Sambung. Yaquluna, mereka sedang berkata bi'afwahihim. Tengok tu ibu. Sekali lagi Allah menggunakan kata yaquluna bi'afwahihim. Afwa lagi yang diambil afwahihim. Ma laisa fi qulubihim. Ikut cakap mulut dan sebenarnya ma laisa fi qulubihim. Sedangkan apa yang terkandung dalam hati mereka lain. Mereka berkata dengan mulut mereka apa yang tidak ada dalam hati mereka. Nampak ini ibu? Inilah beberapa tanda orang munafik ketika mereka mengelak, memprotes, mengkondem, mengomen. Sebenarnya mereka sedang macam orang main pingpong lah gitu. Ya. Wallahu a'lamu, Allah lebih tahu bima yaktumun, apa yang mereka sembunyikan dalam hati mereka. Okey, Ibu. Ini salah satu ciri orang munafik, suka argue. Mengatakan begini dan begitu, mengkomen dan lain-lain sebagainya. Ucapan itu sebenarnya untuk mengelakkan ucercaan yang ditujukan kepada diri orang munafik sendiri. Kita masuk pada ayat 168 sebagai penutup ayat 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 4 ayat ya. Ada 4 ayat tu. Dari 168, 166 dan 167 dan 168. 4 ayat ni talking about beberapa sifat orang munafik dalam situasi perang Uhud ni. Perang Uhud, perang Badar ni. Ya. Situasi kenegaraan yang tengah bergolak. Alladzina qalu li ikhwanihim, mereka jugalah yang mengatakan kepada saudara-saudaranya tentang hal saudara-saudara mereka, waqa'adu. Sedang mereka tu qa'adu, duduk-duduk je. Mereka tak pergi perang. Ya. Apa kata mereka? Lau ata'una ma kutilu. Sekiranya mereka mengikuti kata-kata kita, tentulah mereka tak terbunuh.
So kita kata jangan pergi perang, pasti tak terbunuh. Ini pergi-pergi perang, terbunuhlah. Kan hipokrit kan itu. Muhammad katakan, kul, katakanlah. Oh, turun je lah. Turun eh? Ya, turun ni. Kul, katakanlah. Fadra'u an anfusikumul maut. Katakanlah, elakkanlah kematian itu daripada dirimu. Jadi Allah kata, coba cakap sama dirimu, elakkanlah. Fadra'u an anfusikum al-maut in kuntum sadiqin. Kalau ia benar, kamu mati sebab perang, ini orang-orang yang duduk-duduk ni nanti. Kalau datang al-maut tanpa mereka pergi berperang, coba fadra'ul maut. Fadra'ul maut. Coba tolak kematian itu. Boleh tak? So kematian tu bisa menyerang di mana saja, mendatangimu bukan sebab perang. Walhasil Allah nak simpulkan sebenarnya mereka tak nak mati dulu, mereka takut mati. Tapi mereka menyalahkan Nabi Muhammad tak tahu peperangan strategi punya perang, tahu-tahu dah tahu sikit orang nak berperang. Tengok tu, sudah macam-macam isu yang mereka timbulkan itu sebenarnya mereka sebenarnya takut mati, itu je. Allah clearkan. Jadi kalau ya pun kau tak nak pergi perang, fadra'u al-maut. Kan kamu kaidun atau golongan yang ka'adu, duduk-duduk saja. Tak nak pergi perang. Ada keluarga lah, ada mama yang tua sakit di rumah lah, ada itu bisnes lah. Ada saja diorang punya alasan. Maka Allah kata tak apa, bila tak pergi perang, nanti kalau maut datang di sini, coba kamu tolak. Sebab peperangan itu bukan satu-satunya menyebabkan kematian. Duduk-duduk pun boleh mati. Nah, ibu-ibu selesai 168. So, mereka argue mengenai hari peperangan itu. Yaumal taqal jama'an. Yaumal tu di atas tu. Belah atas sekali tu, belah kiri tu. Bertengah-tengah. Yaumal taqal jama'an, ini nama lain daripada perang Badar. Kalau ada ayat begini dalam Quran, itulah Badar. Pada waktu itu, ibu, bukan senang nak kumpulkan orang. Sebab perang Badar tidak dirancang untuk terjadi. Perang Badar langsung memang tak ada strategi. Sebab orang nak pergi ambil barang dorang yang selalu dirompak oleh kafilah Abu Sufyan. Tiba-tiba Allah suruh lanjutkan peperangan, harus berlaku dengan syarat Allah memberi pertolongan daripada kaum malaikat. Ya, ibu-ibu. Nah, ada di bahagian keimanan, ada di bagian peperangan, ada di bagian perdagangan, macam-macam kemunafikan ini di mana-mana saja bisa berlaku. Ayat yang sedang kita kaji tadi adalah ayat yang sebenarnya mereka sendiri menolak untuk peperangan itu dan mereka menuduh Nabi Muhammad tak tahu strategi perang, tapi sebenarnya mereka pun adalah golongan yang menyusup dari dalam. Maka ibu selesai ayat 168 dan Allah nak tepis mereka punya perkataan itu. Allah kata apa? Fadra'u an anfusikumul maut. Kalaulah kamu tengok orang-orang tu mati di medan peperangan, wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan. Sebenarnya isunya kamu takut mati. Kamu tahu tak ayat 169 itu? Jangan kamu sangka orang yang mati gugur di jalan Allah itu mati. Sebenarnya baryaun, mereka hidup. Inda rabbihim yurzaqun. Mereka adalah orang-orang yang hidup, tetap hidup dan diberikan rizki oleh Allah. Farihina bima atahumullahu min fadlih,
Mereka itu berada dalam keadaan gembira dengan kurniaan Allah kepada mereka. Wa yastabshiruna billadina lam yalhaqu bihim min khalfihim. Dan mereka itu adalah orang-orang yang sedang bersenang-senang terhadap orang-orang yang masih tinggal di belakang yang belum menyusul mereka. Dan sebenarnya mereka lebih happy dari kamu yang hidup sekarang. Alla khaufun alaihim walahum yahzanun. Selesai sampai pada ayat 170 tu Ustazah tambah sebab ada isu kematian yang ditakuti oleh orang munafik. Sekian pengajian kita hari ini. InsyaAllah next kita sambung pada 2 minggu lagi. Semoga pelajaran hari ini memberi kesan kepada jiwa kita. Bagaimana orang yang dia pikir apa yang tersembunyi dalam hati itu tetap tersembunyi. Tak, apa saja yang tersembunyi dalam hati Allah sudah bongkarkan. Bagaimana seseorang itu bertindak terhadap peraturan-peraturan yang Allah tetapkan itu. Dengan macam-macam alasan. Ya, jadi semoga Allah lindungi kita dari sifat munafik ini. Ustazah pun dah sampai, semoga. Kak Mahiran, Ustazah Bukit Jelutung nih. Ada Oh urusan. ya ke? Ustazah ada urusan? Ada urusan sikit. Sekian apa yang saya sampaikan pada hari ini. Tolong cantikan catatan itu. Tolong tandai ayat-ayat Al-Quran tadi. Semoga kalau kita mengaji, kita ingat kembali. Dan hari ini satu lagi, Ustazah selalu mengaji Quran itu biasa ada Yaumal Taqal Jam'ani. Itu adalah satu istilah untuk peperangan Badar ya. Hari dipertemukan dua pasukan. Dan sebenarnya orang munafik mereka punya helah yang sangat banyak, punya alasan yang sangat banyak. So janganlah kita menciptakan alasan, ciptakanlah solution. Itu lebih baik. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Hadanallah iya wa yakum ajma'in wal asar. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta ya rabb nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran. Jazakumullah khair.